Tatlo na yung nipple mo. May buhok. Ah, baby! Ah! Kindat, kindat! Kindat, kindat, baby! Naalala ko tuloy si Kurt. Baby, kindat! Kindat, kindat, kindat! Yan. Beautiful eyes! Beautiful eyes, baby! Duling, duling, duling! Sandali anak. Bilisan natin. Maganda ka. Okay naman, cute naman siya eh. Duling! Papogi, papogi! Ang pogi! Ay naman! Kindat, kindat, kindat! Kidat, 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 kidat. Kalel! Kalel! Yeah, bro, bro, bro. Yan. Sige, go, go. Kindat, kindat! Sige, okay lang. Pogi yan eh. Sandali anak. Pogi! Kindat, kindat! Kidat, kidat. Kalel! Galil, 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 baby. Kindat! Gusto ko yung ayan, ayan, dali. Yan, go. Smile! Kindat ka naman dyan. Ang tagal naman ito kumuha. Naka-video to. Kindat! Stoy! Kalel! Wala ka wala. Dali. Ay! Walang tunog! Hindi naka-on! Sinag ka saan ako? Go, go, go. Kalel! Tingin, tingin. Pogi naman o Donya. Donyo. Donyo pala, Don. Don Kalel. Quixote. Aba, nakataas pa yung paa. Ganda lang ano ha. Ganda ng driving skills mo ah. Ang tari ng driving skills ah. Pogi, nakataas pa yung paa. Pogi, pogi. Ah! Ah! Ang pogi. Pag ganyan, sige. Patras. Sorry. Pogi, pogi, pogi. Nakatagilid siya. Don Juan. Galing, galing. Ay, Don Juan. Balik, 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 balik. Nakataas pa yung pa eh. Balik, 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 balik. Pogi. Go. Go, go, mami. Mali, mali. Kabila, kabila. Yan. Wala stick. Ba yan? Ba't naman Barbie yan? Ano ba yan? Ah, pit-pit ka, pit-pit. Kalala. Hawakan mo naman, Kalel. Pasko na. Pasko na. Go. Kalala. Pogi. Papangit namin. Talaga naman kayo, mapangit naman kayo talaga eh. Ang aarte nyo? You're so mean. Ang papangit. Ang aarte nyo? Tatawakan mo. Go, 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 go. Mami. Hala, si Tiny, oh. Se- Ayan eh. Gusto niya talaga nakataas yung isang paa. Hindi ako pwede mag-drive. Hi. Hi. Ay, daling! Huwag naman. Ba't Dali. ka? Huwag. Ba't Dali. ka? Ganyan, baby. Dali na, baby. Hi. Bye.
Bye, baby. Pogi. Trixie. Inside. Get inside. Get inside. Trixie. Nakikisali, ha? Taas wing ka. Nakataas talaga yung paa, oh. Enough? Wala ka naman Enough? nag-grudge eh. Enough? Parson nag-grudge eh. Oh. Off mo na rin. Maano ka?